Ơi, năng ƀơi năng ah. Năng mĭt akan thâo ƀing sang tăm khăp thâo. Brơi kâo năng brơi. Sa čô năng 50, 50, năng ră akan. Rai ah, rai năng ah. Ơi, hăng ai hăng. Glô ta ha, ƀu ƀuh anai ah. Kâo čih anai deh. Năng ră akan, sa čô 50. Ră akan. Năng ră akan anai. Măt wa. Hăng năng brơi năng ngăn kâo. Ah. Thâo sui čăk thâo. Ƀuh glan anai. Glan anai mơ̆? Glan anai. Glan anai, glan ih bruă. Anai glan ñăm pai. Glan ñăm pai găn lĕ glan bruă ih lĕ. Ih bruă ƀu đĭ ih lĕ lĕ. Djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ mơ̆n. Tŏ glan anai ding. Tŏ. Glan anai ding, mi gra tak anai lĕ. Ƀu djơ̆ wa. Ha pơjah lĕ kâo. Kâo ngă thê ƀoi ha, ha ngă thê ƀoi ah. Glan ƀu pih mơ̆ anai, kâo thâo pih lĕ, glan dip ih. Ding ƀu đĭ ta. Dŏ anai wai sŭ ih. Wah, prăk dah, prăk. Kâo bli kâo prăk dah. Ôh, ta ha. Lưng brơi hơjên anai. Tơpă tăn mơ̆n anai. Ñai kơdŭt. Lĕ năng ƀơi năng ah. Năng mĭt akan thâo ƀing sang tăm khăp thâo. Ča thê anai. Tao ră, tao thê. Ƀơi. Ê, ƀơi hă? Kâo čĭt ƀơi lah. Čĭt ƀơi? Sĭt dah, sĭt biă mă dah kâo ƀơi anai. Gơ̆ dah. Ƀơi anai hiam lĕ. Ƀơi gơ̆ dah, sang anŏ hiam. Kơ năng tơdih kâo anŭn ta ñu ruă. Yua mơ̆ yă anŭn găn găn tơdih mơ̆ năng ƀơi anai. Đu kơ ƀô̆ kơ năng brơi dah. Anai. Ta ñu ruă kơ. Ră akan anai. Ta ruă ah. Ôh, thâo anai. Anai, yua ih čĭt năng ih rŏk glan jăk đĭ gơ̆p ñu, ƀing mô, ƀing nŭ anai. Ih čĭt năng rĭm hrơi, rĭm hrơi lĕ. Yua hăng ta ih mơ̆ng ruă. Ôh, jăk ih. Ƀing mô hiam hă, jăk mơ̆ năng brơi mơ̆ lĕ. Thâo, jăk mơ̆ng guah mă jăk ƀuh mơ̆n anai. Ui, lĕ ƀô̆. Jăn, hiam mơ̆ng klaih tai hăn. Kra hiam mơ̆ng klaih. Čang klaih. Ƀu brơi ñu năng tah. Yua ñu čĭt năng rĭm hrơi mơ̆ng ruă ta ñu. Tơdih ƀing ñu năng tơdih ding ta ñu ƀu abih yơh. Ha. Ƀơi anai sĭt đi. Loh. Jăn năng thing ră yŏng anai. Ih năng ră jăn hŏ. Hiam, hiam. Ƀơi akan năng wă. Ih hmâo tơlơi ta pơhiăp hơget ih năng? Ơ, yua, bruă mơ̆n, bruă mơ̆n hmâo ča ƀu đĭ ngă, bruă tơlơi ta pơhiăp. Hmâo prăk ƀu thâo khŏm, bruă mơ̆n ih năng tui anai. Anai. Thâo. Anai ha jak kơ mơ̆ đĭ dŏ kơ ti, tơlơi pơ sang đa gŏ, đa sê. Yua hơnŭn bruă ƀu đĭ, mơ̆ jên ôh. Yua hiư̆m dơ̆ng. Dŭm dŭm wa. Hiư̆m dơ̆ng. Mơ̆ soh anŭn. Ƀu ƀuh ĕh, glan ñu. Ček, ngui gra khô mơ̆n, mơ̆ jên ngui gra. Anai, ră anai. Anai lah. Anai neh, năng nă, năng nă wa. Ƀu sot dah. Čăk ah. Čăk ƀuh mơ̆n, čăk mĭn sang yŏng krong kruh đa gŏ anai. Ƀuh ƀing ñu lĕ ñim ta tơña. Jăn ñim brŏm đĭ rĕ. Jăn ñim kâo tơña mơnăp kơ. Anai lĕ ƀing năng kâo. Anai, ih čang bruă đĭ, ih khŏm lĕ dŭm tơlơi juăt ih ngă. Ih đa ƀing gŭ thâo, teh ti thâo. Yua ngui gra đĭ thâo, lui bis. Lui bis. Lui wih. Siti, mơ̆ng pă tơƀơi. Jăn, ih mơ̆ng pă hă? Hă? Kâo hă? Kâo biă msat dah. Kâo biă msat kâo. Kâo ngă hlâo thâo ƀơi. Biă msat noh. Tăn mơ̆n tơlơi kơmŭt. Ê ƀơi, ê ƀơi, ê ngă tăn mơ̆n tơlơi kơmŭt. Ču jên mơ̆, ču prăk ƀah. Bri tah. Prăk ƀơi, ôm ƀơi. Ngă hrơi. Ui, dua meh, git ngă tah.